Hakha Khuathar Certual le Athaka Hnih Certual tiah theihmi Pu Ral Hmung Certual ah Chin ramkulh cozah nih shopping mall a sak dingmi kong he pehtlai in Hakha mino le khuami cheukhat nih kan duh lo tiah cozah sinah ca an ṭial. Chin ramkulh cozah nih shopping mall sak dingmi he pehtlai in Chin ramkulh sipin le meilei minister Pu Su That nih ṭhanchonak rianṭuanpiaktu ding an um lio ahhin kan cohlan awk a si ko tiah kei nih cun ka ruah. Asinain mino cheukhat nih duhlonak an tuahmi hi cu an tuah awk a si lo tiin ka ruah tiah a chim. အဲ့ဒီ shopping mall ဆောက်ဖို့ကဒီ2019 January လမှာဟိုအတိုင်ပင်ခံဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်လာတယ်ကာဆန်ဟောမှာကျွန်တော်တို့ဒီလူထုတွေ့ဆုံပွဲလုပ်တယ်လုပ်တဲ့အချိန်မှာဒီကမျိုးမျိုးမျိုးပွားတွေကကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်နယ်ရဲ့မြို့တော်ဟာခါမှာ shopping mall ဆောက်ပေးပါဆိုပြီးတော့ဒီစာနဲ့ဟိုနှုတ်နဲ့ကောတင်ပြတာရှိတယ်အဲ့ပြီးတော့ February 20မှာကျတော့တခါသမရကြီးလာပြီးတော့ချင်းမြို့သားနေ့ကိုလာတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာလည်းဒီဟာပဲ shopping mall ချင်းပြည်နယ်မှာလိုအပ်ချက်ဒီချင်းပြည်နယ်မှာဒီလိုတတနာနာနဲ့ shopping mall ကြီးတစ်ခုရှိချင်တယ်ဆောက်ချင်ပါတယ်ဆိုတော့တင်ပြကြတယ်ဆိုတော့ shopping mall ဆိုတာကဒါအစိုးရကဆောက်တဲ့ဟာမျိုးဘယ်မှာမှမရှိဘူးဒါကပုဂ္ဂလိကနဲ့ရင်းနှီးမြှုပ်နှံနိုင်တဲ့လူတွေနဲ့ developer နဲ့လုပ်ရတဲ့မျိုးလေ shopping mall လုပ်ပဲဥစ္စာတော့မြေနေရာရှာတဲ့ချိန်ကျတော့မြေနေရာကဟိုအမျိုးမျိုးစဉ်းစားတာပေါ့လေကျွန်တော်တို့ဟိုဘက်ကဟာခတာတင်တင်ကဘောလုံးကွင်းကိုစဉ်းစားတာတွေရှိတယ်နောက်အခြားဒီဘက်ကမြို့သစ်ဘက်မှာစဉ်းစားတာတွေရှိတယ်နောက်တစ်ခါဒီကအရင်တော့အစိုးရဖွဲ့ရဲ့ရုံးပေါ့အခုခရိုင်အုပ်ချုပ်မှုရုံးလုပ်ထားတဲ့နေရာရှိတယ်အဲ့ဒါကိုဖျက်ပြီးမှအဲ့မှာဆောက်မယ်လို့စဉ်းစားတာတွေရှိတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီနေရာတွေသုံးလိုက်ရင်အဆောက်အဦအဟောင်းကိုဖျက်ရမယ်အသစ်တွေပြန်လုပ်မယ်အဲ့ဒီအဆောက်အဦအဟောင်းဖြတ်တဲ့အခရိုင်ရုံးကိုလည်းတနေရာမှာပြန်လုပ်ပေးအောင်ဆိုကုန်ကျစရိတ်တွေအများကြီးအဲ့ဒါနဲ့ကျွန်တော်တို့ကဒီအဲအခုတချို့အကြံပေးတာရှိတာပေါ့နော်အထက်ကနှစ်နန်းမှာလက်ရှိမြို့မြို့သစ်ဘောလုံးကွင်းပေါ့နော်အရင်တော့ကတော့မြို့သစ်လူတွေရဲ့ဘောလုံးကွင်းအခုကျတော့ဒါအထက်ကနှစ်ရဲ့ဘောလုံးကွင်းပေါ့ဆိုတော့အထက်ကနှစ်ကဘောလုံးကွင်းအပါဟိုရှိတယ်ဧက20.85ရှိတယ်ဆိုတော့အထက်တန်းကျောင်းတစ်ကျောင်းရဲ့လိုအပ်ချက်ပေါ့နော်လိုအပ်ချက်ကဟိုဟာ10ဧကဝန်းကျင်လောက်ဟိုမှာ15ဧကလောက်ဆိုရင်လုံလောက်တယ်လို့ကျွန်တော်တို့အချမ်းမြင့်ပေါ့အဲ့လိုလေးသိထားတာပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော် shopping mall ဆောက်ဖို့အတွက်မြေလိုအပ်ချက်ကဟို shopping mall ကကျွန်တော်ဟာခါမှာဆောက်ရင်ရှုံးမှာပဲရင်းနှီးမြှုပ်နှံဖို့လာတဲ့လူကဒီအရှုံးခံပြီးဘယ်လုပ်မလဲဆိုတော့ तू ကဟာခါမှာလူဦးရေလည်းနည်းတယ်လေကျွန်တော်ကဒီရန်ကုန်လူမန်းလေးလူမျိုးလူဦးရေလည်းတန်းနေရှိလို့ရှိတာမဟုတ်ဘူးနေပြည်တော်လူဟုတ်လားတန်းနေရှိလည်းလူမရှိဘူးမရှိဘဲနဲ့ဒီမှာလူဦးရေကျွန်တော်4000နဲ့5000ဝန်းကျင်လောက်ပဲရှိတာပေါ့ပေါ့နော်အေးအသိနေပါနဲ့ဒီလူတွေရဲ့သုံးစွဲမှုနဲ့ဒီ shopping mall ကိုအရင်ပဲရနိုင်မှာဆိုတော့သူတို့က shopping mall ဆောက်ချင်တယ်ပြီးတော့မှဒီဟာကိုရှုံးတာကိုကာမိအောင်ဟိုတယ်လဲဆောက်မယ် shopping mall နဲ့ဟိုတယ်ကိုတပြိုင်တည်းဆောက်ဖို့ဆိုပြီးတော့မိတိုင်းလာတဲ့ခါကျတော့ဟိုဘော4.132ဧကလောက်ကျွန်တော်ရထားတယ်ရတော့20.85ထဲကနှုတ်ရင်4.132လောက်နှုတ်လိုက်ရင်တော့16ဧကကျော်ကျန်သေးတယ်16ဧကကျော်ဆိုရင်အထက်တန်းကျောင်းအတွက်ကလုံလောက်နေပြီနော်ကျွန်တော်စဉ်းစားတဲ့အပိုင်းပါနော်နောက်အဲ့ဒီဘောလုံးကွင်းကလည်းဟိုအခုကကျောင်းကျောင်းထဲမှာပါနေတယ်ကျောင်းရဲ့ဘောလုံးကွင်းပေါ့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကအဲ့ဒီဘောလုံးကွင်းလက်ရှိဘောလုံးကွင်းကိုမြေတူကဒီကားလမ်းကနေဆိုအပေါ်မှာတူကလောက်10ပေ9ပေလောက်ရှိတယ်အဲ့ဒီမြေစာတွေကိုဒီအထက်ကနှစ်ပတ်မှာလည်းအဝင်ကနေကြည့်လိုက်ဒီဘက်ကဟိုမြေတူက10ပေ9ပေလောက်ရှိတယ်အဲ့ဒါကြီးကိုအကုန်စက်နဲ့အကုန်ဖြိုပြီးမှဟိုဘက်ကအခုဧက20.85ဆိုပြီးမှအထက်ကနှစ်ရဲ့မြေကအကုန်သုံးလို့မရဘူးဟိုအနောက်မှာဆရာတို့ရောက်ဖူးလာတယ်ရှိုတွေဂျိုင်းတွေမြောင်တွေကြီးပဲဘာမှသုံးလို့မရအခုဒီဘက်ကလက်ရှိအထက်ကနှစ်လုံးနေတဲ့ခမ်းမရဲ့အဲ့ဒီနားတဝိုက်တောင်မှဟိုတောင်ဇောင်းတွေမှာဖြစ်နေတယ်အဲ့ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကအဲ့ဒီမြေဘောလုံးမြေကိုဖြိုပြီးမှအခုနဂျိုင်းဖြစ်နေတဲ့နေရာအားလုံးကိုဖို့ပြီးတော့စနေကြဖို့ပြီးမှဘောလုံးကအစ်စ်လုပ်ပေးမယ်ဒီလိုစံချိန်မီတဲ့ဘောလုံးကအစ်စ်ကျောင်းသားတွေကစားဖို့ဒါမှမဟုတ်လေအဲ့ဒီမျိုးတစ်ကလူတွေကစားဖို့အတွက်ကိုကျွန်တော်တို့ကဘောလုံးကအစ်စ်လုပ်ပေးမှာဘောလုံးကအစ်စ်လုပ်ပဲဒီဘက်ကအခုနနေရာဟောင်းမှာကျတော့မြေဖြိုပြီးတော့ကြာလာတဲ့နေရာမှာကားပါကင်ကောင်းကောင်းလုပ်မယ်နောက်တစ်ခါဒီ shopping mall ကောင်းကောင်းလုပ်မယ်နောက် hotel ဆောက်မယ်အေးအဲ့လိုမျိုး plan လုပ်တာဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒေသခံတွေကအဲ့ဒီဟာကြီးကိုလုပ်ဖို့အစီအစဉ်လည်းမရှိဘူးလုပ်နိုင်တဲ့လူလည်းမရှိဘူးအရင်ကြီးလည်းမရှိနိုင်ဘူးပေါ့ဆိုတော့ဆောက်မဲ့လူတွေကလည်းသူကငွေက20 billion လောက်ပထမရင်းရမယ်လို့သူတို့မှန်ခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့အခုသူတို့ဟာသူတို့တွက်ချက်ပြီးတော့ဟိုမှာ shopping mall နောက် car parking နောက်တစ်ခါဒီ hotel ဆောက်မဲ့ကုန်ကျစ28 billion လောက်ရှိတယ် ဘယ်သူမှ ဘယ်သူမှ ကျွန်တော်တို့ဆီက လူတွေ မရင်းနိုင်ဘူး။ အဲ့ဒီလူတွေ ရင်းဖို့တော့မှ တော်တော် စဉ်းစားစရာ။ နောက် ဒီလို ကျွန်တော်တို့ ချင်းလို့ ဘယ်လို ဟိုပါပေါ့ ဟာခလိုနေရာမျိုးမှာ ဒီ 28 billion ကို ဆရာ ဘယ်နှစ်နှစ်ကြာမှ ရင်းရမလဲ စဉ်းစားကြည့်။ အဲ့လို သူတို့က ရင်းနှီးမြှုပ်နှံမယ်ဆိုတာကို ကျွန်တော်တို့တွေက welcome မလုပ်ဘဲနဲ့ ဆန္ဒပြမယ်ဆိုတာ ရည်ရကြလေ။ ကျွန်တော်တို့ဘက်က စဉ်းစားတာ တော်တော်ကြက်တယ်။ နောက် ဘောလုံးက ပျောက်သွားမှာ မဟုတ်ဘူး။ ကျွန်တော်တို့လည်း ကျွန်တော်တို့ရဲ့ သူငယ်ချင်းတွေ ရှိတယ်။ ဟို ဘာသာရေးဆရာတော်ကြီးတွေလည်း ရှိတယ်။ တချို့ သူငယ်ချင်းတွေကြားတဲ့ မြို့တစ်မြို့မှာဆိုရင် နိုင်ငံခြားမှာဆို ဘောလုံးကွင်း 10 ကွင်းလောက် ရှိတယ်ပေါ့။ အာ ဘောလုံးကွင်းရှိတာကို မဖြတ်သိမ်းဘူး၊ မဖြတ်ဘူး။ ဒေသလူထုရဲ့ တောင်းဆိုတဲ့ shopping mall ကြီးလည်း ဖြစ်မယ်။ ဟိုတယ်လည်း ကျွန်တော်တို့စီမှာဆို တဲဖို့ ဟိုတယ်တော့ တစ်လုံးမှ မရှိဘူး။ ဟိုတယ်လည်း ဖြစ်မယ်။ ဘောလုံးကွင်းအသစ်လည်း ကောင်းမယ်။ နောက်ပြီးတော့ သုံးလို့မရတဲ့ မြေတွေအားလုံးနဲ့ ဒီမြေဖို့လိုက်လို့ရှိရင် သုံးလို့ရသွားမယ်။ အဲ့လို စဉ်းစားတာပေါ့နော်။ နောက် အဲ 20 မှာ 4 ဧကယူ 16 ဧက ကျန်တယ်။ အဲ့မှာ ခရိုင် ခရိုင် မြို့နယ်ပညာရေးမှူးရုံးလည်း 2 ဧကလောက် ယူမယ်ဆိုတော့မှ 14 ဧက ကျန်သေးတယ်။ ဆိုတော့ အထက 2 အတွက်က တော်တော်လုံလောက်တဲ့ အကျယ်ပေါ့။ ဘောလုံးကွင်းလည်း special ဖြစ်မယ်။ နောက် နောက်ထပ် တိုးချဲ့မယ်ဆိုလည်း အဆောက်အဦတွေ အများကြီး ဆောက်လို့ရမယ်။ အဲ့လို ကျွန်တော်တို့ plan နဲ့ လုပ်တာ။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ အခုလို ဆရာတို့ မေးတာကိုလည်း ကျေးဇူးတင်တာက လူထုကို ဒီလို ကျွန်တော်တို့က ရှင်းပြဖို့ အခွင့်အရေး မရဘူး။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့က ဒါဆောက်ချင်တယ်ဆိုပြီးတော့ ပြောတာကတော့ ဒီက မျိုးသစ်က မျိုးမျိုးပါတွေ ဘာသာရေးက ဆရာတော်ကြီးတွေ သူတို့က လုပ်ချင်တယ်။ လူငယ်တွေကြတော့ အခု ဘာကြောင့် သူတို့ ကန့်ကွက်လဲဆိုတော့ ဘာမှမဟုတ်ဘဲနဲ့ မျက်စိမှိတ်ပြီး ကန့်ကွက်နေတာကတော့လည်း တချို့ကကြတော့ မဖြစ်သင့်ဘူး။ ရှေ့ကို တိုးလို့မရဘူးလေ။ တိုးတက်ဖို့အတွက် ဟာမှာ တချို့ ဟုတ်လား တခုဖြစ်ချင်တော့ တခုတော့ စွန့်လွှတ်ရမှာပဲ။ ဒါပေမဲ့ အခု ဘယ်သူမှ မထိခိုက်ဘူး။ အဲ့ဒါကြီးက ဘောလုံးကွင်းတစ်ကွင်းကို ကျွန်တော်တို့ ဟိုလိုက်တဲ့ ရှင်းလိုက်မယ်၊ ဘောလုံးကွင်းတစ်ကွင်း အသစ်ပြန်လုပ်ပေးမယ်ဆိုရင် တော်တော်လုံလောက်တယ်လို့ ကျွန်တော်ထင်တယ်လေ။ အဲ့ဒီဟာကိုလေ ကျွန်တော်အနေနဲ့ အမှန်တမ်းပြောရရင်တော့ မကန့်ကွက်စေချင်ဘူး။ ဒီလို ရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှု ဘီလီယံပေါင်း 20 ကျော်လောက် ရင်းမဲ့လူတွေ လာတဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော် welcome လုပ်သင့်တယ်လို့ ကျွန်တော်ထင်တယ်။ Pu Ral Hmung Certual ah Chin ramkulh cozah nih shopping mall sak dingmi kong ah Hakha Khuathar Mino Phu Vice President Van Lal Cross Thang nih Cerhmun cu pupa ro a si caah Cerhmun te cu kan hrawhpiak hna hlah sehlaw kan duh. Cerhmun cung i shopping mall a dir dingmi hi kan duh bak lo. Khuathar bak ah shopping mall kan sak lai an ti ahcun hmun dang zoh hna seh, hmun dang zong a um ko tiah a chim. Tutan ah ka cerhmun kong he pehtlai in tlawmpal te a tuan petawi he siseh, cun mino nih kan duh lonak tlawmpal hun langhter ka duhmi cu hi Pu Ral Hmung Cer tual hi 1972 ah nu le pa hna nih belca le tahmui le thazaang bak in khuapi te nih an rak cawh i kan fale lentecelhnak ah tiah an rak kan serpiakmi hmun le hma rak si. Hi a um ṭhan i a voi hnihnak 1983 ah an rak cawh ṭhan i cuticun lentecelhnak tling ah rak ser i rak cawh, khuatharpi nih rak ngeihmi kan ceng hmun tiah kan ngeihmi hmun rak si. I hi ceng hmun hi caan saupi mi zeipaoh nih khuathar ceng hmun tiah timi si i cun khuathar minung zong nih kanmah ceng hmun tiah kan i ti pengmi a si. A ruang cu kan pu kan pa hna nih an rak cawh i an thazaang te bak in an rak kan tuahpiakmi a si. Hi atutan ah hika zawn bawlung kun cungah shopping mall sak ding tiah kan pale hna nih hnatlaknak an ngei tiah tadin le thawngpang a thang dih i cun mino zong nih kan duh lo timi zong kha thawngpang nan rak theih ṭheo lai i hi kong he pehtlai in zei ruangah dah an i kalh hnga, zeitindah an si hnga timi kha theih duh zong tampi nan um lai kha ka zumh i hi kong he pehtlai in kan pale meeting an tuah i biakhiahnak an rak ngeihmi, bia an rak chahmi kha khuapi aiawh kho lo i hihi cu a fairmi thil a si lo ti kha kan hmuh caah mino nih meeting kan tuah ṭhan i hihi cu khuapi te he ceih ṭhan i khaan ṭhan i mino nih a ṭhatnak kan duhnak duhlonak, cun kan pale nih a ṭhatnak an duhnak duhlonak i chim ṭhan i ruah ṭhan hnu ah khan khuapi hnatlaknak in October thla ni 26 hlan ah meeting i au seh ti kha khuabawi te sinah mah kha request kan rak tuahmi hna kha rak si. I khuanu khuapa he hmunkhat te meeting tuahnak um lo ruangah pakhat, cun rian rak i pekmi kongah khuapi nih minung 30 te nih rak pekmi committee rak sermi rian rak pekmi te kha rian pek ning an rak tuah lo ruangah mah zong cu um ṭhiamṭhiam. Cun a hlei in Cerhmun cungah shopping mall sak ding cu lungawh kan duh lo timi kha kan dirpi pengmi kha si. I a deng takuai ah khuathar hmunhma thengtheng ah tuah kan duh ko an ti si ahcun Cerhmun cu hrawk bak hna hlah seh, Cerhmun cungah sa bak hna hlah seh ti kha kan biachahnak kha rak si hui i an duh si le cu khat le lei kam tiah hei ti usih law kan pupa hna thlan hmun kan ti lai cu an rak i phumnak an ruak hmun kam te khin hmun sak shopping mall sak khawhnak hmunhma a um. Cu ahcun um duh le kan sak piak hna seh. Khualai thengtheng an si cun ti kha kan timi si. Hmun cu kan sak kan sak ko lai i shopping mall zong kan sak ṭhiamṭhiam lai timi zong kha um ko ee. Asinatein mino nih lunglung kan duh lomi cu hihi Cerhmun cu pupa ro a si caah Cerhmun te cu kan hrawh piak bak hna hlah seh. Cerhmun cung i shopping mall a dir dingmi kan duh bak lo ti kha kan dirpimi kha si. Cun khualai tuk a si fawn tikah hin shopping mall lawng si loin a sinmin hostel te hna kan sak lai an ti i Sudawng phun nga in kan zoh tikah kan ṭih ngaingaimi cu Pinyayi he aa naih tukmi hi mah hihi kan fa kan naule hna hi hnu hmailei ah Pinyayi lei ah tuah ṭhancho loin sipuayi line tu hin kan ṭhangcho lai i kan thluak kan ruahnak pi hi a rawk lai timi hi kan rak ruahmi si. Cu lawng si loin lungchung i pai zong hi myuh a lekawng tuk a um tikah hin zeitik hmanh in a si kho lo ti hi kan hmuh khawhmi si. Kan biaknak zong kha a kan ṭhih dih ti kha kan hmuh tikah hihi shopping mall saknak hmunhma pi hi kan hun zoh tikah biakinn paruk karlak ah a um dingmi a si tikah hin hihi cu shopping mall cu kan pale pawl nih zei bantuk a si lai zong kan thei lo ti kha a si ding ding a thei lomi a ṭhohkhanmi pawl zong nih khan an chim pah len i shopping mall timi a simin hotel timi chungah cun a um dingmi thil pawl kha a tam tuk caah khan mitthlam in kum kua kum hra ca lawng si loin kum 30 kanmah hna pawl kan thih te ding ca kan te kan fa hna chan ah zei bantuk dah si lai timi mitthlam in kan hei suai tikah khan mi ule kong kha a ṭha lo bata i an set si lai lumhu i lei zong ah kan piah hna lai cun pingia i lei zong kan piah hna lai lungchung i lei zong khan kan piah hna lai timi kha kan rak hmuh tikah khan hihi zei si hmanh ah mino vialte nih duhlonak kan langhter ding hrimhrim si kan doh ding hrim si tiah kan rak ti i kan pa le a sui a sin zong khan ca kan rak ṭialnak kha si ti kha kan chim duhmi si. Chin ramkulh cozah nih khuathar Celtuar ah shopping mall sak timhmi kong he pehtlai in Athakah nih Sayaci Lalpui nih an sak taktak ding a si ahcun shopping mall le sianginn karlak ah pe 15 sang in kan kham lai tiah a chim. Lunge pawl nih mah kan kuat lai ti zong kan ruah ve lo. Aw mah thil ṭha rak chuak vemi cu an lung a tling dih te ko lai tiah ruahnak kan nei ve ko. Atu hi lunge pawl nih mah tin lungtlin lonak an rak chuahpi tikah cun kannih zong kan lung a vaivuan ngai ko. Ka ruah tikah ka ngai cu a cha kan ti ko lai ta. Mah a khun yi te kan ruah tak tikah hmailei hmailei caah cu mah a khun yi pipi cu hmuh khawh ṭhannak ding ah har cu a har ngai ko lai. Bawlung kuang an siang lomi si. Bawlung kuang an siang lo kan ti tikah anmah nih cu bawlung kuang a tlau lai tiah ruahnak an nei. Naitein bawlung kuang cu khika atu hlan umnak ka mu ka an zoh cang. Anmah ve pawl nih voi hnih te an zoh cang. Bumi kan ti ko lai ta. An rak zoh tikah ah mah hi a rem ngai ko an ti. Mah caah cun a lia pe 400 an a lia 500 an nan 400 atu nga kau kan ti ko lai ta. Mah kha ya tha chet kan nei cang. Hmailei bawlung kun chunh a si ahcun Pilan a paung puai cih sing tiang ṭum khawhnak caah tiin le hmasa voi khat zong ka va ti hna o bawlung kun cu a tlau lai lo Le mah kha kan chunh tak si ahcun bawlung kun hmasa bik kan chunhter lai i seiṭain cia mah khawh hnu in a dang vialte kan tonghter lai tiin voikhat cu ka chim ko. Le a si ko. Atu meikhu le zeizei tin cia tin yu hmu lo ngan ṭhikhai nin na hmuh a rak um lai timi cu a hman ko. Pawan je shuhdawng myo cun kan ruah tikah le mah kan ser tak si ahcun mah sianginn le mah shopping mall area cu lam ah pe 30 40 hrawng in kan ti lai ti kha a si. Le sianginn le shopping mall karlak ah ohtadai a ne sung seh-nga pe tiang in khi bawlung kun tiang khamh ding ah ti kha biachahnak cu kan nei pah ko.